Nah, Hah? kemana lagi nih? Nah, kemana lagi? Kemana lagi? Nah, kemana lagi? Kita pegang ininya nih. Kita pegang ininya langsung aja kita. Oh iya. Hantam aja. Assalamualaikum. Salam. Wih. Main apa tuh, Aibul? Hah? Oh, ini lagi olahraga. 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 Ini diaplikasikan ya? Sama Iya. jurus. Ya, ini aplikasi jurus Betawi. Iseng, lagi iseng olahraga sambil nyari keringat ya. Nah, jadi kita beri salam dulu sama saudara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi saudara, di video kali ini ya, waduh, saya lagi olahraga, kebetulan ada tamu nih. Ya, yaitu dari Jakbar TV, yaitu Bang Wahyu. Nah, kebetulan dewek sendiri. Hari ini Bang lagi ngopi sono aja kemari, aduh. Iya, lagi kurang sempat. Nah, iya. Jadi tadi kita lagi olahraga, Iya. Ya olahraga ya biasa, apa namanya, nyari keringet. Jadi sehat itu baru penting banget. Ya, sehat itu mahal, saudara. Nih, ngomong-ngomong, boleh nggak Ipul minta ajarin ini? Oh, boleh. Coba Boleh. lihat dulu Ipul. Nah, boleh. Wahyu di sini, Iya. Wahyu di sini. Nah, yang pertama-tama Iya, ya, boleh, kita boleh. ini dulu. Ini dulu. Ya, jadi ini jadi kombinasi dari silat Betawi. Ya, khususnya Cimande Cingkrik. Nah, jadi pertama-tama ini kita kesini dulu nih. Tuh. Masuk sini. Tuh. Masuk. Simpan lagi. Masuk. Tuh. Nah, coba. Cakep juga Bang Ipul. Wah, coba. Buset. Pelan-pelan. Ini kita baca dulu ya, Pul, ya. Ya, Pelan-pelan baca. gini ya. Ini. Ya. Ini. Nah. Ini. Terus? Ya. Ini kemari. Ya, boleh. Ya. Ya. Ini. Terus gini. Ini. Ah. Gini lagi. Ya. Gini lagi gini. Gini. Nah. Terus? Gitu. Coba Ipul, gunanya ini nih Ipul nih. Ini terus begini sama begini. Nah, itu gunanya tuh. Gunanya. Nah, jadi saudara ya, ini mah maaf ini saudara. Jadi kami di sini belajar ya, belajar ya, dan jadi ini ingin melestarikan Iya. budaya nih, saudara Pengen nih. tahu nih, langsung gini. Maksud dan tujuannya Iya, nih. maksud tujuannya. Oke. Coba Jadi, gimana itu? Ya, Wahyu pukul. Ya, Tuh. pukul. Tuh. Oh. Ambil. Wah, tuh. Wah. Nah, ambil lagi. Oh iya, tentang ini ya. Iya. Oh, iya. Nah, jadi ada lagi, saudara. Ada lagi. Yang mana tuh? Ya, coba yang gerak yang mana Oh, lagi? tadi pakai yang ini tuh ya? Tuh, Ya. kaki ya. Terus yang mukul ini, gini, tuh ibu. Kan gini. Terus Ah. gitu. Oh, gitu. Ya. Nah, lagi pukul. Tuh. Tuh. Ini. Buset. Langsung kena. Ini. Langsung Ini kena kita lagi. habis nih, tangkis. Tuh. Tuh. Buset. Nah, ambil lagi. Udah kena dua nih tuh. Nih. Nih. Ambil. Kaki. Waduh, habis. Nah. Itu mah habis itu. Jadi pengaplikasian jurus tersebut. Oh, Tuh. cakep juga itu loh, Cek. Buat apa? Buat olahraga lah. Ya iseng-iseng buat olahraga gitu. Nanti Ya. boleh lah minta ajarin nih. Ah, boleh. Nah, coba. Jadi kan ini banyak banget. Begini ada, begini ada. Nah, ini tuh, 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 tuh. Ini banyak aplikasinya banyak. Ngomong-ngomong, tangan saya pernah sakit. Bang Ibu tadi main ini. Kalau baru gitu ya? Iya. Buset. Ini pada kayak bongkak-bongkak begini nih, namanya. Jadi aplikasian dasar pun jurus-jurus silat yang kita udah pelajari. Jadi Kita gerakin lagi di sini. Berarti kunciannya di sini matiannya. Bukan, enggak juga. Jadi juga. Ya buat olahraga, Aplikasi. gitu. Aplikasi pada jurus tersebut ya kita kombinasi di sini ya buat olahraga doang gitu. Jadi biar supaya gimana ya? Tangan kuat. Ya efektif aja, efektif. Oh, refleks ya, jadi refleks. Ya, refleks gitu. Nah, coba Wahyu. Iya. Nah, jadi saudara Ya, boleh. Ya. Ini ya. Ya. Ini, gini. Itu lagi. Ya. Itu. Ini. Nah. Itu. Ya. Nah. Nah, itu tadi nih, yuk. Yang tembak di sini, coba tembak. Nah, Itu. ini sekarang Wahyu. Ayo pukul nih ya. Iya. Gunain jurusan itu tadi. Ya, nih pukul. Nah, Oh, iya begitu, iya. Diambil lagi. Wah. Mana lagi? Nah, iya diambil lagi. Ambil. Ya, kemana tuh? Nah, iya Ambil. begitu. Gitu, Iya. jadi itu jurus tembak. Kalau yang begini, Bang Ipul, tuh. Tuh. Oh, itu. Yang itu. Nah, sekarang Wahyu pukul. Tuh, satu. Tuh, ini. Oh, iya. Tuh. Ambil lagi kakinya. Tuh. Tuh, ini. Nah, Oh, ini gede ya. iya, ambil lagi. Ambil. Ambil. Ini. Ini kita hantam. Jadi, ya, jadi tadi. Nah, jadi saudara, di video kali ini ya bukannya kami menyombongkan diri, tetapi kami ingin menaikkan kebudayaan yang ada di Indonesia. Nah, jadi bagaimana cara kita punya apa yang kita pelajari, silat apa yang kita pelajari. Nah, jadi kita bercampur sama kayu tersebut, itu kita kombinasikan, itu iseng-iseng buat olahraga, saudara. Ya buat olahraga ini mah, ya daripada kita melamun-lamun apa ngepukul lagu, udah kita cari keringat. Iya, yang penting mah kita pada sehat selalu. Iya nggak, Bang Wahyu? Bener. Nah, coba Bang Wahyu mainin lagi coba. Ngomong-ngomong, nih tangan berasa Bang Ipul ini. Bang Ipul udah kebiasa, ya baru belajar ini. Ya, makanya tangan begini. Nah, pelan-pelan. Pelan aja ya, Bang Ipul ya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Ini. Nah. Waduh, kayaknya udah dulu Bang Ipul. Ya. Berasa. Nah, jadi ini buat olahraga ini bagus banget. Iya, jadi zaman sekarang apalagi cuacanya begini, cuacanya buruk banget ini. Ya, mendung, dingin, gerimis mulu. Ya, kalau kita tidur-tiduran mulu ya gampang kena penyakit. Ya, makanya kita olahraga. Ya, iya, lepek. Iya. Iya, benar. Nah, jadi saudara, apabila nanti kalau kita nendang, tendangan kita diambil nih. Ya, ambil. Pukul ayo. Satu, bes. Nah, kita tendang nih. Nah, tendang, ambil. Nah, kalau udah diambil, nih. Ininya kita ambil nih. Dia punya sendi kita ambil. Tuh. Nah, ini didengkok ke sini, bek. Nah, tuh. Kaplok. Bek. Nah, tuh. Waduh. Gitu. Jadi saudara, ya di sini kami bukan kami menggurui para saudara ataupun guru-guru besar di mana saja yang kami hargai atau kami hormati. Ya, bagi yang belum subscribe channel Bambu Larangan dan Jakbar TV, ya tolong di subscribe dulu dan juga tekan tombol loncengnya agar saudara-saudara tidak ketinggalan video-video yang menarik dari channel-channel kami. Nah, jadi saudara, ya jangan lupa nih saudara mampir juga ke Jakbar TV. Nah, jadi follow juga Instagram ya Bambu Larangan. Ya. Nah, jadi sekarang Wahyu kita pukul. Ya, bagaimana cara dia pendapatnya Bang Wahyu ini kita pukul? Yang ambil dari sini aja? Ya terserah, boleh. Tuh. Nah, ini ambilin dari sini. Ya, kalau kita nih. Nah, ini kalau kita gini. Nah, kemana lagi? Nah, kemana lagi nih? Nah, kemana lagi? Kemana lagi? Nah, kemana lagi? Nah, jadi saudara, di dalam pengembang kesenian yang ada di Indonesia ini, khususnya silat, mau silat Betawi, silat mana aja ya, itu semuanya bagus, nggak ada yang jelek, saudara. Nggak ada yang jelek ya. Yang jelek itu yang ngatain ya, yang ngatain, yang ngerusak silat-silat, maksudnya yang ngecilin ya. Kadang-kadang orang yang begitu jangan kita ambil hati, saudara, jangan kita ambil hati. Jadi saudara ya, di sini kami juga masih belajar, bukan kami mengguru ini. Ya. Jadi apabila di dalam video ini bermanfaat ya, tolong share pada teman-teman kalian. Nah, like, comment, and share. Nah, sekali lagi nih ya. Jadi menurut Bang Wahyu ya, kebanyakan zaman sekarang dipegang ya, dipegang. Coba Bang Wahyu, saya pegang. Misalnya nggak punya mainan nih. Ya, nggak punya bela diri dah. Bela diri. Ya, saya pegang. Gini. Ya, kebanyakan begitu ya. Lepas, lepas. Nah, kebanyakan begitu. Nah, jadi ya ini kita juga masih belajar, saudara. Ya, kadang-kadang kebanyakan mayoritas pasti begitu, ditarik tangan ya, kalau mau ditarik ininya. Nah, apa yang kita lakukan? Nah, apa yang kita lakukan kalau kita dipegang begini, dipegang atau dipegang tarik bajunya, apa yang kita lakukan? Jadi saudara, ya. Nah, kalau dipegang begini, saudara, ya Buat ini. itu lepas aja lagi. Nah, satu ini, kedua nih kita tarik. Nah, nih. Pas kita tarik tuh, waduh, ini kita ikutin aja nih, kita betot ke sini, pertok, Patah. Nah, jadi, nah itu tadi tarikan. Nah, sekarang kaos. Ya, misalkan nih, kan mau ini dari polisi. Nah. Ini lu. Ya. Ini kita pegang ininya nih, kita pegang. Nah, gitu. Kita hantam ke sininya. Simple ya. Ya, tangkis. Cuman ininya kita ambil nih, tuh, kita ambil ke sini. Gitu. Bisa juga ke sini bisa. Ya, ini ke sini bisa. Cuman langsung ke, oh, nah tarik ke dalam, habisin aja tuh. Habisin aja. Iya. Nah, jadi itu dia dari manfaat apa itu bela diri. Nah, jadi di sini mau bela diri mana, biarpun kita beda sanggar, ya tetap kita bersatu. Jangan ada saling menjelekan atau saling baku hantam. Jangan, jangan. Yuk kita bersatu, biarpun kita beda sanggar, beda silat, kita bersatu. Kita naikkan kebudayaan yang ada di Indonesia ini. Nah, itu kalau bukan kita siapa lagi, saudara. Nah, ya mungkin hanya itu saja yang bisa kami sampaikan di dalam video kali ini, yaitu ya saya atas nama Saiful Anwar dan Wahyu. Nah, jadi apabila kami ada kata-kata yang kurang berkenan di hati saudara-saudara maupun guru-guru besar di mana saja yang kami hargai atau kami hormati, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Ya, akhir kata ya itu saja ya, saya dari channel Bambu Larangan dan Jakma TV. Ya, usibkum wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.